owe mmanyererio gakorokwa Joshua Auta eriterani nkorokwa Vincent Onyanja sinachake korwa aigase county ya Kisii omwaziri w'oburendo eme Dr. Fred Matiang'I nigakore tara yaego ikase nkeyemo abwasa mutarro mongino yomo omutakano yomo gako yebono abagako nigubwango igama ega yomo gako yakobase nkendu waseka kemyaka 5 nomo ase nkendu ya nyamache oyibona bagako ni gwalia sensemo ya kiamo kama Matiang'I nigeka sensemo yukoro toto mungino yukwagacherwa enyumba omurikito ndemo Steven nigaikira na sensemo yonna gotwariganiria roboti rokobwatia wiki ya nigo yabayo mochengo imeke nyorukia iranya nyari bali masaba mege ya Mateo mutakano wa Dina Mura konyora libagalio komweni omugako enyagosira Joseph abuga oribo no mochokoro ya gwetero gosiru ko mwaziri Fred Matiang'I. Thanks so much for what you have done to the community. The community has suffered as well as the family as long as this problem could be going on. Gochakokonyo monginoyo onyetare itetare ngenga ntole serikali me omongino yangantu anano rimondo ko makonya bora na senge nto kana intu no watule wala iganga tebi omonta kuno monginoyo nikukebyo animo kumanya magani omonginoyo nabate yakyo kwera ingawere mono mu mapa ye oba tema jibeza serikali munali monta yo otura tenya bantu bane ngati atikotianirango nigo konyore mebere ya beire menke ndwa se myake menge okobeki na kyobole mukiale gotange ya mateye kweni abamu abo wageni wetu wasili wa kilimo tapie wetu karibuni tusikie nyumbani. Last week kuja tukatoa hii shamba ikiwa na timu ya waziri Matiang'I, unaona tumeweka sengenge. Nataka kuomba msamaha sana kwa familia. Manake ni aibu kubwa sana. Huyo mzee amekaa mochari miaka hizo zote na hali yako na shamba. Naomba msamaha kama serikali. Once bakachikogire ichifali ichibaganyora kile sawa kadro wene umongino yoga sumwire bosa ekera kanga twani tumwako ya matukaitire. Etaro ya Fred Matiang'I omwaziri w'echindemero Farida Karonei omo PS Susan Mochache n'abagani bande nigo yarengete kolemi ya mateye amona kubagachire nyumba ENSA moya ya Fred Matiang'I nigaruge kurege tindi asa bagambi bebinyoro n'aba chief bakobauneria batakanwa n'abataka konyoro bwene bwabo toro le n'abantu baita mabera kabo muntu otware nkora yo korora abantu mabera ngaki okora nyomba titoro obutuko paka mambia omongino leze location yao leza location yao otana obuto monno we eka isi eka story tokore ne ukore n'abantu abakaranzega iga nyanto lokora abantu abakaranzega ige merimold na totiga no nyasa etako dozeni aso bomo nigo baruko borigo chiasorongo rwagusigwa kachikura aso morembe gotare ntisa abantu bamintu ntoga ko confused toboke mambi na mapema togende tuwake chikura kiro monta manyengai ayase toteneine ntoga koleta confusion doito nyarane kiogoro doito ta koliminya kitali orere yange na itu pa kimono chemene mine mebe omota kitere omota toka ndere nginche kabiri kolere ngende kitali kikiana sawa seni ameta kama nyota ya usima Matiang'I ametameka juu chini Kuripoteri Ndizi TV kurwa sekenyorukia iranya ebunge anyali bali masabe county ya Kisii Elietaliane Ndemo Steven nabo igochinga